Tamni bagwi nwng Tipra o join ma ri phaikha? Ang Tipra o join ma rwmani Maharaja, agi bo chini bongso porompora ni raja ni raja, raja ni raja, aboni busuk tabuk Tiprasa rokno mwthangna hwnwi je chwng imang nungmani ba bono yachak kha. Kha bai khuk bai yachagwi Tiprasa rokno mwthangna hwnwi bo je tabuk statehood Greater Tipraland sanmani, abono kha phurjagwino ang tini Tipra Motha o join rwphaio. Greater Tipraland eba Tipraland no sanwi kwbangma lukurokno tabuk Tipra Motha bai join khailai tongo. Nwng agi samani obono twi chirik chirigwi samani tabuk kwbangma lukurok obono INPT bo obono chajago. Tabuk jotono chajagwi tongo, nini khao bahai ma tongkha, nwng to senior khoroksa IPFT ni wngwi khorang tisanai. Tipraland ni twi ang tau muitu khlaina muchungo, ang bung kaya phayung chitto bai chwng belai khe tisumu siljakha swngcharo Tipra o. Puila chwng party kaisa kwtal khai Tipra statehood sana hwnwi. Kintu chwng aphuru chalai maliya. A chalai maya wngwi chwng ma thuka. Thuma ulo tei waisa 2009 o aphuru Tipraland bung riya kho, statehood sana hwnwi chwng bo bai no gojo gojo wngkha, aro tei kisa chakri khainai tongo, ang bung kailiya, bini chaya twiya phung mana hwnwi abo hai tongo. A mono imang no mukthang khlaina hwnwi aguli nogo nogo thangwi rang thumkha, chini ha ama potrika bak kha. O Tipraland land hwnwi kami kami guri kha. Ma chaya ma nwngya wngkha. Train o khi nok swtwi nok nok sio aro ma thuka. 9 ni simi continuously prai 2016 jora o fight khlaimani Tipraland ni bagwi. Tabuk chini raja o Tipraland no twiwi chwngno mwthangnani bagwi bo je yapri semani. Chwng khoroksa, chwng 10 jon satini bubagra khoroksa sakhaino hajar samani twilo. Bo tabuk Delhi o thangwi bini jonotano tlang thangwi jang ma wngkha. Tabuk ani ha paimasing, paimasing, pai, pai Bangla bunglo paibaikha. Tabuk Tripura bo pai tongo. Ja tongmani jaga sim phano ang ani Tiprasarokno mwthangna bagwi je Kendra Sorkar thani bo tumung thangwi sai tabuk chwng movement khlaikhe chwng datino chini o imangno success khlai manai. Among belai khe ang tongthok kha ebong khatung khajakha. Ei je Maharaja je step namani abo. Tiprasarokno tabuk nwng phaikha ba tei kok tamo kwcharna muchung? Ang kwcharna muchungo reality leaders chwng ma uansuk sinai. Karon chwng thokokjakha. Wng tamo se kamo Kokborok bai hapung halele ha baching rokno tangwi se dukhu mano. Thuya lamjani, lamthai bojagwi rosawi khibina buya hai wngkha. Ang tini kamna muchungo, khabo khamo, kintu chwng ei je thokokjakmani, phemolokjakmani chwng siniya. Ang kisisa controversial hai wngano. Salsa mankha mankha hwnwi wahan puhan tohan baji soklaikha. Plus Maharaja bai kwthalaikha, kwthalaikha baji soklaikha. Kintu chwng kha abo emotionally, we are crying emotionally. Chwng je kukubuino kuthuk kaina haiya. Thwnango tamo wngnai abo chwng haiya. Ang tini khai taibo taibo ma tongthogo. Maharajani bisingtwi chwng statehood karinaino karinai.